Oj, oj, ja sam se naspavao, pičku, ma, oj, oj, tata, ta, vidi, ne, tati, oj, vidi budali, majko, moja mila, oj, ima šta ovdje, ima li da nije slučajno ostavio kakvi parica, joj, vidio sam jedan autić, moram ga seb kupit, opa, oj, stani ovdje u ruksaku, nešto ima, joj, parica, joj, evo, palču lampu, šut, šta bi sad mogu raditi, je, tata, majmu noću, sine, oj, šta bi ti se probudio? Ko se probudio tamo? Aj, joj, duša moja mala, sine, vidi, donio tajo limunadu, sina limunada, Eto ga, sine, popi malo, znaš kako fina limunada, proboja. Ma znam, živ izrav bio crkodabu, ma šuti, živ izrav bio crkodabu, a šta, nisam ja ništa. Eto ga, hajde, samo piši, ne mogu se napiti, joj, ja sam oželio, eto ga, šta je? Tajo ima da nešto pokaže, došla ti je tetka, sine, znači tetka ti je došla, ma znaš, ona preko mamine unuke snaha. Dođi da vidiš. Teta vidi malu i valja li šta, Evo tetke. Evo tetke. Uj, tetke, sad bi ja zio mala, gdje si tetka, evo te, halo, sine. Ništa, ja nisam rekao taj, jel tata, tetka, ajde ovako, tetka, idi u kuću tamo i sprem nam nešto da jedemo dok se mi ne vratimo, reci sine. Dođi vam, taj. Reci sine. Jel ti ovo neka nova švalerka, nije sine, tetka, ja ti kažem, tetka, čuti tamo, nemoj biti tako bezobrazan. Ko je bezobrazan? Mama me svaka ostavila, to jest nas je svaka ostavila, tako da ćemo morat novu da nađemo, ali ništa ti ne brini, bit će mama. Ali dobra tetka, vidio je atributa, ona gori, ona je zmaj. Tajo, slušaj Tajo, ajmo nešto do grada, moram ti pokazat, znači vidit ćeš šta je u pitanju. Ajde ljubi Tajo. Ajde, prati me. Ajde tata, prati me tata, joj, sad ćeš da vidi. Dobro, ba sine, šta je, šta hoćeš da mi pokaže? Tata, hoćeš me provuda posle na ovo. Ako te što bude trebalo, hoćeš sine, ali ako te što bude trebalo kupit, nema se para sine, nema se para. Znaš da sredimo za novu kuću, još si gladan. Imam ja para tata, imam ja para, ništa sine. Ako tebi pare? Ma radio ja tata, radio, šuti, sad ćeš da vidiš. Ajde vamo da ti pokažem. E tata, ti znaš, znači da sam ja tebi govorio uvijek da volio da postanem, znači da što prije položim, jel tako? A šut, ne di govna, čak da se pozdrav. Nema, ne di govna. Edo, šta ima Edo, kako ide? Tata, dobro je. Tata, šta je sine? Koju boju da uzmijem svog novog autića? Ma kakvu boju ba? Pa autić, kako ne autića? Pa autića. Nema se para sine, znači. Nema, evi imam ja, kupio ga tata. Pa šta te sad nabijem? Kupio ja, tata! A tako te kupim! Vozi! Sine, dođu vam, sine, ostav te. Vraćaj to tamo. Ne može. Nije to za tebe. Tata, nemoj biti papak, znači pusti me na miru, vidiš da sam se kupio novi auti, znači on zvoni, tata. Aha, jo, jel moš ući u tu, sine? Pa vidiš, tata, ba ne mogu baš ući, ja sam još malo za to. Pa samo guraš, pa jedi gura, pa tako ti treba. Vidi ovo, vidi ovo, o, mami. Mama, jes to ti? Mama, hajde sine, bježi, čujemo se mi kasnije, doćam po tebe. Vidi šuka, ode sa šva, ma, nije to mama, tata, izlazi napolje. Šta nije mama? Ma nije to mama, nije, odi vamo, bola, odi vamo. Joj, tata, ajmo vam sad na ovu vožu, znači, šta je? Sine, sad dođam, sine. Nemoj tako, vidi ja kad kaže mama, znači mama, vidi kako auto ima, čovječe, ali gotovo je sad, zato u budući da znaš, ako je mama, ako ja kažem da je mama, onda je mama. Upravo, šuti, ajmo vam na ovu vožnju sa ovim letićim brodom, od vam. Išao ja jednom. Išao ja pa kad si mi pobjegao, joj. Šut, znaš kako je bilo dobro, tata. Da se nikad više ne ponovi. Ajmo, ajde gore. Dobar dan, gospodine. Sin i ja bi se malo vozali, tako da li ima slobodnog mjesta? Ja bi rekao, tata, da ima, jel ti ćora međede, ajde vidiš da je čovjek rekao da možemo. Ajde, sjedaj. Stan, hajde, evo, sjedaj. Vidi, tata, znaš kako je dobro, tata. Hoćemo poslije opet ići na onaj skok što sam ja prošli put uradio. Hoćeš ići sa mnom sad, smiješ ti tu? Vidjet ću, ako je nešto opasno neću. Ali sine, mi bi trebalo kući da se vratimo. Sad će, vrijeme je za spavanje. Ma nema spavanja, tada nemoj biti šupak, neću ja tu, tada pusti me na mir. Sad se provozamo i kući odmah. Pa dobro, moćemo 100%, ja ću, budali majku moja mila. Uj, evo nas. Šta ti je sine? Tata, muka. Sine.
Kakva muka? Jao, pa vidiš, znao sam ja da ne trebamo da idemo na ovu. Nije bilo prvi put trebamo, muka. Trebamo, joo, nisam ponio tablete, sljedeći put tablete ću ponijeti da ne povraćaš. Ali nije bilo prvi put, tata, muka, pa, života. Pa nije bilo prvi put, ali evo sad jesti, lodi izlazio si. Joj, jes, ovdje je stanca, ajmo ovdje, ajde da ti pokažem ovo. Joj, jes mi muka bilo, čoveče. Joj, sine, sine moj. I tata, vidi ovo, vidi tata ovo, joj, ovdje, e, sam da znaš, šta to ovdje zna neka bi dobri teta, znaš kakve su one zvoni. Ozbiljno, pa gdje su sad? Pa ne znam, ja, joj, nemam pojma, sad, pa ti si baksus, ti si baksus čovjek, ti ja, tišina. Dobro, tata, izvini, molim te, neću više nikad međete, šta, nisam ti ja ništa rekao, tata, odi vamo da vidiš sad ovu. I, ali tata, jesi ti siguran da smiješ ovu rad, tata, jesi siguran? Ma, sad ćemo vidjeti, sine, ne mogu, ne znam baš tačno, šta je ovo? Evo, odi vamo. Joj, sine, tata, Oj, dobro je sreća, pa sam u vodu skočio. Oj, tata, gdje si, tata? Nema tati, tata. Vidi šunka. Gdje je tata? Vidi ga. Tata, majmune, silazi od ozgu, alo. Kengur. Oj, kengura, bože ti sa... Oj, ne zna on sad, ne zna on, garan se ne smije pustiti. Ajde, tata, u vodu, nemoj slučajno vam na ulicu, poginčeš, tata. Sine, dobro? Šta je ovo, pa govno je umrlo u meni, pa, sine. Jesi dobro, tata, jesi povrijedio? Pa nisam, dobro, evo sad dobro je, majmo, o što ti je? Što bi imao? Joj, kad ne povrati, sine. Oj, veš, nemoj, nikad više vamo, na ovu, sine, neću vamo, prati nikad. Me, prati me ovamo. Ajde, sine, bana. Ajde. Joj, tata, tata. Šta je bilo, sine, šta je, što vam, vidi, prati me. Šta je, kući, idemo, dosta je bilo, šta je, hoćeš mi kupiti, znači možda ovi dana, to jest ovi u toku sljedeći semci neku životinju, ja znam sad da nemaš para, pa. A? Sine, vidi ovako. Gledaj, sine, vidi, stani tu, stani da ti kažem, ajde, priča. Životinja će biti, znaš. Dobro, životinja će biti, ali evo tebi odmah životinja. Oj, tata, ja se usru, tata. Aj, sine, ajmo u bolnicu odmah, dolaze vamo, sine, dolaze. Oj, tata, nemoj mi umrijet, sine, ma šta ću umrijet, budalo, usruo sam se. Nisu usro bolestan se, sine. Nisam bolan, nisam bolan. Tata, ovo mi je sve od onog broda, tata, ovo mi je sve od broda. Jeste, vjerujem. Halo, doktore, ne spaste mi sina mog, čekaj. Oj, požuri. Spas mi sina, nemoj me ništa pitat, ne gledaj me, odmah ustaj tam. Joj, deš halj odnu svoju sestru. Aha, haj dobro. Oj, hvala ti doktorce što smo izlišla, a jesi dobra, gledaj u kuzuma, tata. Aj, vidi, ako ti šta bude trebalo, šucine, ako ti šta bude trebalo. Zove mene, ja sam ne tu, tebe svaku međede, noć. Ma ne tebe, ajmo, već sine, mene sam. Konju jedan, mene. Sine, vidi, malo prije sam ti dao, ali se razbolio. Pogledaj, dobro. u svom ovaj džepu dao sam ti jaje jedno. Vidi, kako imaš. Kako jaje, ba, tata, kako imaš jaje u džepu. Nije jedno, tata. Jel imaš, sine? Stani, nemam jaje, a imam jaje. Eto vidiš. Jao, šta je ovo, tata? Pa sine, iz ovog će ti izaći neka životinca i bit će fino skroz. Jel životat, vidi, mogu mu ime davat. Možeš ga hranit, možeš ovo, možeš ono. Oj, vidi, prati me, tata, to, legendo. Tako, evo imam i ja, ali neću ja u svoj korist. Nemoj ti, pusti. Neću, nego ćemo imati jednog ljubimca tvog, eto, može, sine. Može, tata, hvala ti, živ Izrael bio crko da Bog, da to legendo. Tata, šta misliš, šta će biti ovdje, šta će biti? Što ti mađe, da me šteš me ljubi konju jedan. Slušaj, šta misliš, šta će biti ovdje u ovom jajtu? Kakva životinja, a? Ma, tu će biti, a u najmanju ruku kokoš, ne znam, sine. Kaka kokoš, međedeba? E, slušaj, tata, ajmo mi kući, ja sam gladan, žedan, spavam se, umoran sam, bože. I slušaj me sad ovako, tata, jel možemo malo u kuću srijeti ili kup novu, tata? Vidi, sine, kup ćemo mi novu kuću, ništa ti ne bro, uskoro ćemo kup, Tajo zarađuje, znaš, Tajo zarađuje za novu kuću, zaradio sam već puno dobara. A kad ćemo Tajo ići na bazine, Tajo? Na bazene? Ja, ima tam neki mali put u zašanu. Sutra, sine, idemo može na bazene. Može, ajde, ovdje ja odmah lećem da spavat, ako je tako, ajde, da mi sine, što prije ja prođe vrijeme. Dođe, sine, oj, znači, stani, ajde. Stani, ajde, oj, pa nemoj se gura, oj, me ma ne guram se, ajde, lezi, sine, lezi, spavaj. Oj, al hrce životinja, oj, tata, neće te budi se, halo, budi se, oj. Šta je bilo? Pa budi se, čovječe, pa šta hrčeš toliko, bolan? A ti, sine. Oj, bježi, bolan, pa prepusti me, bolan, koliko hrčeš, isto međe. Ma, umoran, sine, moj. Ej, tata, slušaj, šta si ti meni obećao, sinu, šta si mi obećao? Oj, stani, bazine, tek pa, sam se pobudio. Pa idimo na bazine, međe te, bolan. A na bazine, aha, pa ja, hajde sačekaj, sine, da se umijem. Nemoj sačekat, halo.
Thank you.